Atlaška plava cedra. Cedrus Atlantika. Da res plava. No pa izredno kratke iglice. Tule so storži. Tule sem jaz pred leti nabral nekaj storžov. Res je lepa plava barva. Samo niso tako prišle iste ven, ker je verjetno to cepljena sadika. Kaj jaz vem. Imamo še to deblo pogledati, če mi bo uspelo se prebiti mimo teh vej. Evo. To zgleda, koliko se veje pustijo odpali, ne? Lepa je.